Dipandai-pandai manjago baliau di rumah deh, Bu. Baa caronyo, Pak Ustaz? Tiru Ibu Aisyah. Ibu Aisyah tu sia tu? Istri Fir'aun. Kapia bininyo, lakinyo atau Islam? Fir'aun tu kapia atau Islam? Ndak sakadar kapia, manawan Bani Israel bertahun-tahun, membunuh anak laki-laki. Tapi karena kebetulan itu suami yang dijodohkan Allah untuknya, dia layani suami itu sebaik-baiknya setiap hari, zahir dan batin. Ibu Aisyah tu, Bu, kalau ka mamasak, nyo tanyo dulu ka lakinyo, "Da Fir," ndak Firdaus doh, Firaun. "A nan ka lamak samba kini, Da Fir?" Ibu lai co itu? Ndak cayo den. Jan sembarang dibuek se samba. Tanyoan ka inyo. Nyo samba nan lamak tu ndak nan maha doh. Bu, lai namuah ibu ambo sampaian saran. Sakali-sakali batanak lo jo ibu jo tungku, jan jo rice cooker se. Kalau awak batanak tungku, kan ado aia didiah. A, bali di Pasa Baso cangkuak tulang. Tulang nan lah bakikih babaka tu, banyakan bawang no, iyo kan? Uwokan baliak jo aia nasi tu jo lado di ateh nasi. Tu dipagatok pario atau kambeh. Indak jo cancang di simpang raya, se makan nan lamak tu. Yo kan? Ha, lai takana cangkuak tulang tu. Ha, aia nasi. Kini ibu dek lah batanak di dindiang se, ndak ado aia didiah lai. Iyo kan? Kemudian, cubolah mangguluang lado, manggiliang lado. Batu lado kan lai ado di rumah. Ah, sakali-sakali giliang. Kamek je giliang jo lado tu lai. Labiah-labiah kalau awak baduo sajo, Pak, anak lah mambuek rumah, nyo lah basuami, lah baistri. Kan ndak ka bara na lado tu doh. Agak saparampek lado tu, ah. Ndak bara na tu doh. Awak bisa zikir sadang manggiliang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tapi kalau jo blender, baa manggiliang zikir tu sacapek tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tangaran ka balakang, Bu? Itu bahaso itu banyak anak mudo ndak tahu. Dino tadanga. Di bahaso namo lai tangarannyo. Pasa Banto jo Pasa Ateh. Ka Aua Kuniang mambali lado. Taruihlah kito baramal saleh, buliah nanti insya Allah masuak sarugo. Amin, ya Rabbal. Na'udzubillahi, bismillah. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan kita manusia sebaik-baik kejadian. Maka ibu bapak seluruh kita ini, ketika ibu berkaca mancaliak muko di camin, jan lupo mambaco doa. Jadi, baibadat ko murah, mancamin di muko awak, ka mancaliak kabarasiahan tu nyo. Ko rancak ndak ka batambah, gitu. Namun kita berdoa, apa doanya? Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah Nak buah dahan barunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Kira-kira begitulah. Bantuak rancak, akhlak elok. Kalau kita bandingkan kita dengan gajah, iya kan? Gajah itu dibali hand body Gangsa Dorong, atau dilakek ka kuliknyo, lai ka nampak rancak? Sabab kuliknyo didesain dek Allah kasih. Kita manusia, kulit kita halus. Ah, begitu indahnya manusia ini. Itu kan gajah, Ustaz. Ah, kito bandiangan jo malaikat. Ibu bisa ndak manilai malaikat tu ganteng atau cantik? Ndak bisa, karena dia bertubuh energi. Malaikat tidak laki-laki, malaikat tidak perempuan, malaikat tidak punya nafsu, malaikat tidak makan, malaikat tidak minum, malaikat tidak nikah. Malaikat pun ndak ado manjadi calon legislatif. Ya kan? Cuma di simpang-simpang kini foto-foto urang nan ka jadi calon tu, ado ndak nan malaikat? Dari Partai Nasdem, malaikat Jibril. Dari Partai P3, Israfil. Dari Partai PKS, malaikat Izrail. Ndak ada. Itu semuanya manusia. Jadi manusia ini, baik bentuk maupun pertanggung amanah yang diberikan Allah, cukup luas. Apa kata Allah kepada malaikat? "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sesungguhnya Aku akan menjadikan manusia di dunia menjadi khalifah. Malaikat ndak dipercaya jadi khalifah, jin ndak dipercaya jadi khalifah, iblis ndak dipercaya jadi khalifah. Yang jadi khalifah itu hanya manusia. Jadi, kalau kita kembali ke pesantren, takwim itu, Pak, masdar namanya. Akar katanya qawwama, yuqawwamu taqwim. Apa artinya? Sebaik-baik kejadian lahir dan batin. Malaikat punya akal, tapi ndak punya nafsu. Tu mangko malaikat tu ndak ado ingin babini, kan? Ya kan? Jadi kalau dipercayakan bumi ini kepada malaikat, ndak ka ado pembangunan. Karena apa? Dia tidak butuh apa pun, karena dia ndak punya nafsu. Jadi nafsu mendorong manusia maju. Nafsu yang tidak terkendali menjadikan manusia berakal buntu, akhirnya nyo pacampuan sajo gulai kambiang jo cik kuciang. Itulah nafsu yang tidak terkendali. Ah, manusia yang takwim tadi bisa jatuh kepada derajat asfala safilin. Apa itu aspal? Aspal lah. Palampisi jalan. Dipatinggi na aspal tu, nyo tatap di bawah tapak sapatu. Ndak bisa di ateh tapak sapatu. Ah, manusia yang takwim bisa jatuh kepada asfala safilin. Ah, inilah Allah kita puji, "Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim." Kenapa kita puji Allah? Ya kan? Untuk menjaga takwim itu tidak jatuh, "Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin." Diutusnya oleh Allah itu rasul yang jenis kita. Kalau malaikat jadi rasul, bisa awak manggugat ka Allah. Malaikat tu tantu iyo patuahnyo ka Engkau, ya Allah. Nyo ndak punyo nafsu, ndak punyo kainginan. Nah, agar tidak ada gugatan itu, yang jadi rasul itu manusia. Manusia yang cukup dengan kelemahannya. Nabi Adam rasul ndak? Iyo rasul. Nabi Adam rasul ndak? Iyo, kalau Adam Smith, iyo ndak? Nabi Adam itu rasul. Tapi pernahkah dia bersalah? Pernah mamakan buah khuldi. Ma nan dahulunyo mamakan buah khuldi jo istrinyo Hawa? Ibu-ibu nan rancak manjawab, nyo pamanangan dirinyo di ibu-ibu ko atau ndak? Nan ma nan dahulu, Bu? Dahulu Hawa, iyo itu, Bu. Jujur sajo awak. Baa mangko dahulunyo, ibu-ibu ini keinginannya tinggi. Kalau ado kawannyo mota baduo tu, nyo pai, "Ah, tadi tu, ah, tadi tu." Ingin tahu. Jadi kan dilarang oleh Allah mendekati batang khuldi. Ah, sarago lakinyo ndak di rumah, manggantak-gantak kainginannyo ko sampai ka ubun-ubun. Baa mangko nyinyia na laki den ko, tiok sabanta maingekan, jan mandakek ka sinan. Ah, keinginan itu yang tidak bisa terbendung. Pai jolah nenek kito ko Hawa ka sinan. Nampak padusi rancak sadang babuai jo tali di batang kayu. Ndak ado urang sarancak itu di Aua Kuniang ko doh. Iyo kan? Tabik cemburu Siti Hawa. Patuiklah ndak buliah den kamari. Ado padusi lain siko. Tapi urang tu tajam pirasatnyo, Bu. Diak, adiak jan cemburu lo jo ambo. Ando ndak apo-aponyo jo suami adiak. Ndak mungkin. Baa mangko ndak mungkin? Bangsa kita beda. Itu yang pertama. Yang kedua, usia kita jauh berbeda. Berapa umur kakak sekarang? Sudah 6000 tahun. Bara umuanyo? Ibu alah baumua 6000 tahun. Ha. Iya kan? Alun 90, umua lah di kurisi duduak. Ah, itu awak manusia ko. Mudah sakik. Ha, siapa yang 6000 tahun tu? Iblis. Abang mangko mudo jo kakak. Lah 6000 tahun umua. Ambo makan buah ko dia. Kalau iko dimakan awet muda awak. Rupo induak-induak ko sampai kini ingin awet muda. Muko lah caro taruang bawok, baluma jo badak sakataba-taba. Tingga di bandanyo tu sudah. Kalau lah gaek awak sekedar salah badak, lai sajak ndak bakilek. Ko baleh jo itu. Iya kan? Ah, tingga badak tu dikarinyuik nan bantuak taruang bawok tu sajo. Ah, mintak foto lo jo ustaz tu. Iyo, sampai kini urang takuik gaek. Iyo. Kan urang-urang kayo, Bu, kan nyo mampu ndak, Bu? Pailah, dicaliak wajah umua 60 tu, iyo lah bakarinyuik. Siko di suduik mato ko lah banyak garih-garih. Di kaniang baitu pulo. Iyo kan? Dek lakinyo kayo pai ka Amerika. Dipelokan wajah tu sinan. Bisa, bisa. Bantuak umua 45 ibu tu pulang dek. Kironyo pambantu pulang. Inyo mambaka sarok, dek angek layua muko tu baliak. Iyo kan? Labiah buruak dari sari lai. Karano itu operasi plastik. Jadi, tarimo sajolah kaadaan lai baa awak. Itu kadang-kadang. Ya kan? Jadi, dek takuik ka capek gaek, nyo makanlah dek Siti Hawa. Baitu makanan masuak ka dalam muncuang, taruih ka dalam paruik, Pakaian sarugo tangga sadonyo. Mangalituik-ngalituik itu manutuik aurat. Jo daun kayu sarugo. Manangih tu darah tibo. Ah, inilah asalnya haid. Ah, suami tibo lai. Baa nan tajadi, Diak? Yo, maaf ambo yo, Da. Uda larang kamari. Allah sabananyo malarang. Lah Uda sampaian jo ka ambo. Tapi ambo manilai Uda nyinyia. Ambo pai kamari, iko nan tajadi kini. Tu baa? Ambo badarah, Da, ndak suci. Iko akan datang satiok bulan. Ndak buliah tingga siko lai, ambo harus turun ka dunia. Lai sampai ati Uda rasonyo badan baduo tingga surang. Ambo ka turun, Uda siko, lai sampai ati Uda. Ah, dek ibo jo bini ko jo lah, laki-laki ko mangko sansaro. Ya kan? Dipadia se bini ko barutang, ibaraik pariuak, pariuak ko nan tirih, mako iduik api di tungku, samasiak-masiak kayu, kalau pariuak apak tirih, ndak ka iduik api. Jadi, induak-induak ko jan dipaturuikan mambali barutang. Lai tadanga dapek tu? Ndak. Bagati. Iya kan? Anyo makan lo lah dek Nabi Adam, dek ibo ka sanjato padusi ko tangih. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atau mangko apak bajakun. Kalau apak lulua dulu, haid lo apak. Bu. Oh, Bu. Lai tadanga ka balakang? Alhamdulillah, ambo itu nan rusuah. Kok ndak sampai suaro ambo ka balakang? Lai kan? Ah, jadi suami ibu bajakun. Manganyo, bajakun, hati-hati, Bu, manjagonyo di rumah, jan sampai cintanyo pindah ka urang lain. Sabab laki-laki ko rato-rato dek nyo bajakun, iya kan? Ah, mancaliak padusi rancak tu turun naiak jakunnyo tu. Tamasuak ambo. Cuma nan mambedakan iman. Dipandai-pandai manjago baliau di rumah deh, Bu. Baa caronyo, Pak Ustaz? Tiru Ibu Aisyah. Ibu Aisyah tu sia? Istri Fir'aun. Kafir bininyo, lakinyo atau Islam? Fir'aun tu kafir atau Islam? Ndak sakadar kafir, manawan Bani Israel bertahun-tahun, membunuh anak laki-laki. Tapi karena kebetulan itu suami yang dijodohkan Allah untuknya, dia layani suami itu sebaik-baiknya setiap hari, zahir dan batin. Ibu Aisyah tu, Bu, kalau ka mamasak, nyo tanyo dulu ka lakinyo, "Da Fir." Ndak Firdaus, nyo Firaun. "A nan ka lamak samba kini, Da Fir?" Ibu lai co itu? Ndak cayo den. Jan sembarang dibuek se samba. Tanyoan ka inyo. Nyo samba nan lamak tu ndak nan maha doh. Bu, lai namuah ibu ambo sampaian saran. Sakali-sakali batanak lo jo ibu jo tungku, jan jo rice cooker se. Kalau awak batanak tungku kan ado aia didiah. A bali di Pasa Baso cangkuak tulang. Tulang nan lah bakikih babaka tu, banyakan bawang no, iyo kan? Uwokan baliak jo aia nasi tu jo lado di ateh nasi. Tu dipagatok pario atau kambeh. Indak jo cancang di simpang raya, se makan nan lamak tu. Iyo kan? Ha, lai takana cangkuak tulang tu. Ha, aia nasi, Kini ibu dek lah batanak di dindiang se, ndak ado aia didih lai. Ya kan? Kemudian, cubolah mangguluang lado, manggiliang lado, batu lado kan lai ado di rumah. Ah, sakali-sakali giliang. Kamek je giliang jo lado tu lai. Labiah-labiah kalau awak baduo sajo, Pak, anak lah mambuek rumah, nyo lah basuami, lah baistri. Kan ndak ka bara na lado tu doh. Agak saparampek lado tu, ah. Ndak bara na tu. Awak bisa zikir sadang manggiliang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tapi kalau nyo balender, baa mairiang zikir tu sacapek tu. Jadi, sekali-sekali tradisional itu kita ulang kembali. Bu, batanyo ambo ciek buliah. Ado ndak di dalam kotak ko onde-onde? Ndak ado? A ma nan tuo onde-onde jo lamang? Tu kalau nan ma nan tahu, nyo lah mandanga YouTube tu mah. Nan alun tahu, ambo agiah tahu. Tuo onde-onde dari lamang lai. Bamantun. Bamantun. Onde-onde ketek lah bauban, lamang lah gaek babaduangnyo lah. Jadi, senangkan hati suami itu. Ini termasuk dari cerita hijrah. Kurang pas kito marawat suami salamo ko, ya kan? Dipaskan ka labiah baiak, tu hijrah namonyo. Pindah dari nan kurang baiak ka nan baiak. Sarupo iko, didatangkan aia untuak ustaz, aia Aqua Bukittinggi, bisa mancurunyo ko. Baru itu hari dingin, aia dingin. Tapi ado nan tahu hijrahnyo ka Teta. Nah, bapantun lah ambo ciek deh, sabab ambo ka pai ka Maninjau lai. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ambo bakirok lu, yo. Tapi sabalun bakirok, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maafkan ambo, Apak Ibu, ambo doakan jamaah ko masuak sarugo sado. Pai ambo lai, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.